Masing-masing menjalankan tugas, melaksanakan permintaan pihak nganten perempuan, yaitu Batara Kresna Bratasena kawiringin pintu mau pinta kereta kencana dawala nala gareng cepot ke Tegal awat-awat mau pinta kebodanu punjul puyuh Gatot Kaca bersama Ki Lasmar Badranaya kekayangan jagat Suralaya mau minta semua datangnya kereta kencana. Ya, inilah kita ceritakan di Waringin Pitu. Kebetulan kalau Caknik bersama Baca Balat bakal kedatangan Bratasena. Kumpul dulu, Kakang punya ikhtiar. Rasanya bakal ada gangguan ini tadi Waringin Pitu. Kumpul, kumpul, kumpul. Coba ya, kumpul dulu, kita musyawarah, kita musyawarah. Hanya mangan duduk dulu. Ada apa? Duduk. Ada apa kan? Duduk, duduk, duduk. Nggak biasa-biasanya kita tadi kumpulin mau kajian teh. Bukan itu. Bukan gajian. Ini kita dikumpulin nggak biasa-biasanya, emang ada apa? Ya makanya duduk dulu, duduk. Aduh, kirain nasi uduk. Apa nalilis ada? Wah, nalilis. Ibu bonek juga masih. Buta-buta pating celigerak iblis pating kuringis setan bating kuringan ya bating kuringan. Bukan tibang sarik dua hari, sebulan dua bulan, setahun dua tahun, ratusan tahun ini teh kita ngejaga pusaka kedewaan. Cuman gak biasa-biasanya. Kalau kata sama nggak sari-sarinya. Impian kakang teh di keadaan di waringin pitu teh ke bawah air yang segede-gedenya air. Nah, di samping bencana air timbul itu teh bulan ngedadak terang. Seolah-olah kita teh kaya mau dibawa ke langit. Nah, kira-kira impian kayak apa itu teh? Biasanya apa yang namanya impian bukan tiba kembang tidur aja. Bisa dibilang impian teh petunjuk, impian teh tanda-tanda dari Yang Maha Kuasa. Saya percaya kalau impian tanda-tanda dari Yang Maha Kuasa. Kadang-kadang kita kalau mimpi kencing suka kencing beneran. Kalau kita mimpi kita lelaki pacaran terus sama perempuan cakep, kayak makan apa kemakan, kayak pakai apa kepake, terus pagi-pagi ngedadak itu teh kasur. banjir. Berarti impian teh bukan, emang bukan sembarangan, ada artinya. Kata orang tua kita dulu mah, kadang-kadang kalau impian orang tua kita udah pada kagak ada. Dia lagi kencing. Terus di dalam impian itu teh orang tua kita ngeliatin, we, ngeliatin kesononya kita nggak gede, kecil mah kita ketemu sama pusing. Jangan tiba dianggap launya tidur itu teh impian, sedikit banyak teh ada artinya iman. Cuman kalau suara ke situ, si kakang kali ini tahu nih artinya impian kalau wicari. Ngalunyual impian ngemanyilan mengandung ngelengang ngandung air. Maksudnya kebanjiran tergantung airnya. Airnya wala aman. Babuana dan menunjukkan nikmat kalinya maha kuanya warna merah nikmat amalah nu jenalah warna hitam itu lambang nu ngangina, lambang ngelaman. Ya kan? Warna kuning itu kadang-kadang lambang kemunyingan. Apaan sih? Lambang kemunyingan. Kuningan. Emang siapa yang miara kucing? Kemunyingan. Orang mau ngerti bener-bener. Raya, anak Raya ada berapa? Ada berapa ini? Ada tiga. Oh, anak Raya itu ada tiga. Yang pertama udah SMP. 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 Oh, udah SMP yang pertama. Yang kedua? Udah SD. Tuh, SD. Itu yang kecil. Maning itu. Ya. Wah, jorok memang. Jorok. Maning itu. Tukang cabul anaknya kalau gitu ngesot. Masa bocah kecil, wah, jorok ini mah. Ih, nengeli nama nengeli. Yang pertama anu maning SMP. Yang pertama tuh. Yang kedua udah SD. SD yang kedua. Yang ketiga baru itu. Ya. Wah, jorok ini mah. Baru bisa ngesot. Ngesot, ngesot. Bukan itu, aku dengerin baru bisa ngesot. Tuh. Mantul, mantul itu mengerti. Iya, bukan bisa ngentot. Lahir kali jorok ngomong. Jangan jorok-jorok ini mah pasti butuh. Iya, dibutuh. Nanti kedengeran kalau ada yang nyetel. Apa nggak nyolok? Itu mah bengkelan itu yang nggak benar. Pikiran udah kotor. Bengkelannya kotor. Kotor. Nah, Wah, jorok bener wah. Kotor dia udah. Tidak menyebut kotor ya kotor. Pikirannya kotor. Iya, kotor. Betul, kalau betul mesti. Betul. Gus, Lain yang lagi nih kawat. Udah makan. Udah. Sama apa? Sama ikan lele. Cuman kakinya mah habis. Mulutnya mah habis. Terus? Tinggal ngetoknya doang. Wah, jorok lagi baik. Bukan jorok, ih. Tinggal totoknya doang. Kotor. Betul, betul, betul. Lu jangan ngomong atau si Rai, lu jangan ngomong ah. Orang bijak mah. Jorok ngomongnya. Itu kalau kata saya mah sedikit banyak ini tadi waringin pitu bakal ada gangguan. Sebab dari impian ART awer apapun warnanya, dan sebab air mah sifat diri kita dong, boro sifatnya kita, apa tumbuhan aja kalau kagak ada air mah mati. Binatang butuh air, manusia butuh air, apa kita buta dan awaknya butuh air. Jadi kudunya mah kita waspada karena kan sedikit banyak ada gangguan mah jangan sampai nanti jadi cilaka keadaan diri kita. Macan apa-apa kan? Wong waringin pitu. Aku Bratasena. Mana kalau Wicakri? Wah, kedatangan tamu kita kan. Masuk, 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 masuk. Awas, kayaknya impian kakang ini yang bakal jadi gara-gara di waringin pitu. Aku Bratasena dari Bungkul Pawenang Negara Marta. Masuk atau masuk? Jadi masih aja masih yang beramat penting. Gede tinggi kan. Masih beramat penting. Mana yang namanya kalau Wicakri? Ini ada duduk. Kalau bilang kau orang tempat ramah, tempat. Yang ini? Ah, jangan. Bratasena. Supaya lengket. Jadi hati. Menguas pada nerakata Selendra saling sumbawa, Selendra saling pawarsa, ya saling pawarsa. Ada nenek tamu kawaringin pintu, tentu sebagai tuan rumah aku mau tanya, asalmu asal dari mana?